Hello, Zomi u le nau, Zofai Channel, Zofai Studio panin a hopih ing ei. Tuni Pu Kip tawh khatvei holimna zong to kik ni. Ina, tuni pen topic tuam, thulu tuam khat hong hi in cin ah, a lunglut huai mahmah khat le ei tawh kituak, leitung khuahun kei hi zia tawh kituak in ah, koi lam manawh a bangci ciang kitung thei ding hiam cih tua lamsang hi in cin ah, Pu Kip nang tua kikup ding thulu tawh kisai tawm khat hong pan phot zen diau le. Ci nuam ka hiam cih leh a thulu ding taktak zong bel ei pau a koi ci ding hiam thei kei na maw. I political earthquake khat en hi leitung gam hun khat maw, hun khat hong kikhel sim, technology hun khat hong kikhel sim in ah system khempeuh hong kikhel mawk a maw. Ina, tua system hong kikhel ciang a bel zinlinna maw, political le, political earthquake maw, gam khempeuh political earthquake khat zinlinna hong om in ah, a lui teng kia in ah a thak hong piang hi ve. Tua hi in ah, tua thu gen nuam ka hi ve maw, a thulu ding zong koi ci gen ding hiam ci zong thei keng, ei zong, hun kikhelna ci zong ni a tom in ah maw le, leitung a zia kikhelna maw, hun kikhelna khat ci zong ni maw le. In, i leitung pen a hun hun a kikhel toto hi mai in ah, revolution lam pan gen leng zong pen revolution stage tuamtuam om in cin ah, tua teng bang zong nang battan hong gen inla, hua hun lai in ah gentehna, agricultural saipiu khawng tawh lo kho singpawi nuntak hun om ding, tua panin ah set khawng kizang to in cia kipan in ah, om toto ding ci mai ni. Tua panin ah tu hun ah bang hun bang khang kitung ta a ci khawng a kipan in a hun tawh kituak in ah leitung kimakaih zia ding, ki-uk zia ding, lampi ahi zong lam a kisial le ngaihsutna mipil ten ah, philosopher ten ah, amau leitung pai zia ding hi ci dan ding hi cih muhna le ngaihsutna nei toto suak in tu hun pen a kileng to vat gawp ta hi in ah, tua i tak ciangin ah, hua hun lai a kipan ci mai ni in ah, saipiu i agricultural hun panin ah a ban takin ah tua nang hong gen to lecin mipi nautang tel nop ding a maw. Ok. Beisa kum 40 sung ci mai ni maw. Kum 40 sung bel i mittang nuai a hun tampi tak kikhel bat kei ahi ve maw. Ei ang ei pian pan kipan in ah, i pian pan a kipan in ah, en leng kei bang leng tun kum 76 ci leng maw. I agricultural revolution pen bel mu kha lo a yang. Ki bawk hang tua hun pen bel ukpi hun hi mai, ei a ding maw, ei Zomite a ding theih, a theih mai maw. Agricultural revolution pen i ukpi hun hi mai ve. Agricultural, ha, ha, saipiu i. Ka pu bang mu ngei ka hi ciang maw. Tua pen bel a generation te bel na nungta lai hi maw, kei pian a maw. Ina tua agricultural revolution pan a hi feudalism hi ukpi ki-ukna maw, tua te kumpi ki-ukna, bayin minmyat ki khawng maw. Ei bel bayin ciang ciang kitung kei na, sawbwa ciang ciang kei te na, Tonzang innpi te bang maw sawbwa a sin hi maw. Tua bang dan a ei sawbwa a sin zong om, a sit a tuamtuam kinei hi maw, ei Khamtung khawng a. Ina Kawlgam zong tua bang a maw bel bayin minmyat maw, ei great bayin ciang a tung to ahi maw, bang. Ina tua hun lai bel agricultural tua te bia pai, ya pai maw, bia pai si, yum pai si maw, ci bang dan, sila khawng kikai maw, leitang khawng kikai, lo khawh bek kithei maw, sum bawl dan, nuntak dan pen lo khawh bek bek kithei. Tua i mittang a bang hong kimu a, Mangkangte hong tun khit te bel, mawtaw lam tawh, bang tawh, sang tawh, zato tawh hong om ciang a, tanglai a i ukpi tawh, i hun sungah i ki-uk zip sungah zatui khawng bel kinei melmel lo, phuisam peuh tawh, ai tuamtuam tawh, uisi tawh ci bang maw. I kibawl khawng hi nawn lo inah, zatui zaha tuamtuam hong piang ta. Zasut khawng hong piang ta maw. Tua le pilna zong i ukpite, hausate inn khawng a thukimna khawng naupangte ngai inah tua pana pilna zong ngah ci mai ni maw. Tua te innpi khat sungah mau a omkhawm maw, a tampi tak omkhawm thei. Tua hun lai inah ci leng, Europe khawng bang ci leng innpi khat sungah khang li khang nga bang omkhawm thei. Aw. Hi mawk maw? Inn tuan lo, inn tuan lo om mawk ahi ve. Aw, ai no bel gol ding ai maw, inn tua, mi tua zahzah om thei maw le. Inn bel gol lo mahmah ka lai sai. Tang innte maw, gol mahmah. Aw. A ganhing tawh a om hi ven. Aw. Golpi khat hi na hi, a king lam a bel mihing teng om ina. A sau zaw lam, ganhing a vei le zian a ganhing maw, sakol hiam, vok hiam, bang hiam a tuamtuam om ina, a lai pen bel hawlpi khat hi na, tua bel a an khong bang khong bawlna maw. Ganhing tawh kop khop a om hi ven. A gol thei peuhmah. Tua pan a bel, a nasepna uh bel, lo hi lel na, gal mu gige lel le maw. Te pa te nasepna uh kigal mu gige lel. Tua te, zatui zaha zong inn sung mah om, tua te education ci zong tua khanghamte i thugen teng mah ngai ina, tua education i pa hi ve. Tua ina di set khong hong kipat ciang a. Tua pen kum 10000 bang ci maw, Alvin Toffler i gen bang le kum 10000 bang a sawt ina. Tua khit te Agricultural revolution pen kum 10 bang sung khawng sawt maw, 10000 bang. Kum 10000 bang. Tua khit te bel, Industrial Revolution hong kipan ta ina. I lo khawh pen bel, mi 10000 bang i khawh pen bel, mi nih in tua lo khawh seppi tawh nupa khop khat in lo lel ci ai ve. A tua ciang a, a lo le meh suak kei maw. I lo tawh mi te lo le meh suak kei ina. I miupiak sungah om tua setyung, setyung pen bel a thak hi na, setyung ah ong a vek a tung khin ta. A lo tama buah maw, le tama buah pan a lo tama buah hong tung khin ta. Lo kho sing pua hi nawn lo. Discipline na sak tak a hong kisam. Ina mass production hong kipat bangmah ina mass pen hong piang tai ve. Mass hi ciang lu thuh maw. A lo tama thuh maw, tuate cawngda thuh. Sang naupang teng in mun khat a sang kah khawm, a lan mah, a dial mah khai a, lukun ngeingei tua pan a la khawng sasak ina, tua pan sang sung lut pan, tua setyung zong tua bangmah, tua bangmah maw, setyung sung a lut mah ina kigual sak ina, la sa hiam, i kei le exercise pek bawl hiam, Japan te bang maw. A lan khawng leipiu ci bang, tua khit te a sung a lut pan. Ci bang hi na, discipline pen nei lo e. Maw, agriculture hun lai bel nai tua yak, tua yak ci om lo e. Ina a khon masak ina kimu ni, ong tho o ci dan maw. Tua industrial hun ong tun ciang a nai bel om lo a piang thei lo, nai 8 lian hi, nai 8 lian. Maw. Nai khawng zong kizang ta ciau maw. Tua te nu le pa te zong mun khat a om khawm hiang, a tate zong tawh om khawm hiang, khang thum, khang li, khang nga om lo e. Maw. Gol le inn tuan pakpak, ia, tua te, a pa bang la, mun khat a zum nga sem hiam, sa nga sem hiam, hi a nu bang bel inn bekbek a sem ding, tua te, tate bel sang kah ding, inn sungah a nu guak om ding, ci bang, tua te, a pa kiangah va hawh le ong, a la sa, a pa ina, a zum pen na si mahmah, ci, tua te, an zong vak ina, kung nai a maw, na sem, a zum te a, an lim mahmah, tua, an sai pipi khawng vak ina, a tapa ina, pa, nang hau mahmah, ko, ka nu tawh ko nu ta bang hang zawng lua ka hiam, ci liang ci maw, tua dan. Hi meh. Hun hong kikhel ta. Ei hun a bek kimu mahmah. I lo lai i ngah mai na. Tua kithei lua hi ciang maw. Agriculture hun a i zat U tampite pen a mang ding hi ta hi cianga. Mawtaw lam kisam ta, sang kisam ta, zum kisam ta. Tuate, central kisam ta maw, myo kisam ta. Tua pana myo ne khong, khayai khong kisam ta maw, nidang a bel center mel zong kinei lo maw, local power tawh ki, ina tua sang khong, zato khong, na khong, zum khong ci pen bel tua industrial age i character te nge maw. Hak maw. Tua pana element of life cihna bang hi le tua industrial revolution kum 300 maw. Kum 300 pana ICT ci a, information and communication technology pen 80s khong a hong piang ta hi ve maw. Hong kipan, a kipat taktak pen 1956 ci maw. Erwin Toffler gen bang le. Ai hong kua ban thei nai lo e. Bang ci le 56 a statistically America hi blue collar sanga maw, thatang tawh nasem, a lohtama le seyum tungah sem blue collar te sanga zuma nasem white collar te pen tamzaw ci ai ve maw. A tua indicator in bang lak hiam ci le, hun khat kikhel ta hi ci a lak maw. Hi industrial revolution pen a bei ding kipan hi a cihna hi. 56 pana amah a yong ci maw. A kimu hi yong hi ta. 86 man pana tua computer khong kilem tak to ta maw. Desktop computer khong pian ciang maw. A sing pen hong ngah ta maw, tua khite a khong internet khong pian pah maw. Tua pana bel i set yung khong teng bel kiphu vok ta hi ve maw, mi khong teng. Khong smokestack ci khong bel i tang lai a, mi i pu i pate nasep dan ci a, hi pen a museum sungah lut ta hi ve maw. Tua smokestack khong bel nidang a a khal la sak khan khang to mahmah hi. Meikhu kei ci pen bel a tua pen a nin mahmah suak hi ve maw. Tua pana Martina hi pen bel i information age pen bel kum 75 bek sawt ding ci hi ve. A ci le hang tawmvei sungah a man ding hi ta maw. 75, he, he. Hi hang a, 75 tun, 80 panin a tuat leng zong 75 zong cing nai lo a. Cing nai lo tu. Khel, khel pian. Tampi tak kikhel man ta hi ve. Amah, amah tel khel hi ve maw. Man lang luai maw. Nidang a bel, nidang a bel central ten bang ci ciang a phone hong pia ding hiam. Central ten ci ciang mei hong pia ding hiam. Kawlte central government thu dik le kingah ding hi ven ci a, ki en hi hang a. Hong tu lo ai tu tun bel i inn khum tungah solar khat kei peuh le man ta. Man ta. Solar khat nei peuh le man ta. Leitung kuate permit, kuate bang kisam nawn lo, meter box kisam nawn lo maw. Phone zong i sungah koi le maw. Tua phone zong pen tun computer hong sok ta ve. Hi mai ve. Kikhelna tampi tak lam, a lam lampi tak a kikhel hi maw, hi ve. Maw. Tua ciang a ve ki-ut dan pen. Tua industrial hun sungah i ki-ut dan zong piang thei nawn lo. Nidang a agriculture hun lai a utpi ki-ut dan tawh piang thei. A zong hi industrial hun ciang a piang thei nawn lo hi bangmah in ah hi communication nasia tak a revolution nasia tak a hong kikhel ciang a hi nidang a i communism ci khong, capitalism ci khong bek piang thei nawn lo. Piang thei nawn lo. Tua hang a Soviet Union zong puk damdam, Sente zong puk lo ahi hang a amau a kikhel kul e maw. Ge a laih ta maw. Socialist market economy ci pongpong in ah. Kisai, kisai khol lo e maw. Kisai khol lo ma bek a bil bek hi in ah. CCP, Communist Party of China ci zong pen bel ama, a communist communism hi nawn lo maw, kai maw. Communist wa lai um hi nawn lo in ah, anarchism hi lele. In ah tua pen bel nasia tak a hong kip ai maw. In ah, hi Industrial Revolution sungah bel ngaihsutna nam nih om hi in ah, nam khat in bel Soviet Union line hi in ah, nam khat pen American te line maw. Democracy, tua liberal democracy. Suak taktak a lai gen thei ding, suak taktak a pulak thei ding maw, suak taktak a thu gen thei ding ci in ah. Soviet Union lam communist ten bel na khempeuh mun khat a hum cip in ah, central pan a radio a hon teng bek ngai thei, central pan a drinsa bek ngai thei, Central pan a TV bek en thei. Tua bang a hun kip a. Tua technology pen om mai ve. Maw. Hi anti-industrial society pen anarchism tawh centralization tawh kipai, pai kul hi ci pen amau upna hi ve. Hi democracy lamte in a, hi industrial society pen tua tawh kipai thei lo zaw in a, suak tak tak a i mipite in a ngaihsun, thu ngaihsun thei ding, gel thei ding, gen thei ding, tua tawh pai thei zaw hi ci ciang a khangto zaw e, maw. Hi Soviet Union khawng puk damdam. Hi ang tun i theih lo kal a tua information age pan a i theih lo kal a bang hong piang hiam cih leh digital age, digital age hong lut ta maw. Digital pen koi lai a kilang pen hiam cih leh tua mun tuamtuam ah kigen thei, a hiang ei theih penpen tawh gen dih leng i iPhone khawng maw, i handphone khawng tungah na khempeuh pen digital tawh pai ta hi ven maw. Video khawng hi zong na khat peuhpeuh maw. Camera hi zong, pungsuai ding hi zong maw. Tua pan a power struggle pen, power shift pen tam peuhmah hi ve maw. A power nei mahmah te zong a power pen, a power tum ta, lel ta maw. A khah suahsuah ta maw. Khah suah ta. In tua kikal ah cultural revolution cih khat zong za ngei veng in a, koi tengah tua pen, koi tengah om ding, tua pen om lai, om to lai ding maw, kei le beisa hi ta maw. Cultural revolution bel tua ka zak phit pen bel kei theih tengteng bel Mao Zedong i ana a deih man a maw, power struggle sungah cultural revolution ci pong mawk in a, ama tawh kido teng maw, a phu vawh nopna, Red Guard a khangno pawlkhat na khat in a sangkah sak lo in a nasia tak a ama i ana ngahna a kitomna hi maw. A hiang culture bel a kikhel den mah hi maw. Revolution bel om den mah hi maw. Om den mah hi. Hun hun ki hi. Hi na tua i theih lo kal ah digital revolution hong piang. Tua i theih lo kal ah digital pan a data revolution hong piang. Tua Google khawng na khat, iPhone khawng na khat, i zat khat peuhpeuh pen i data pen hong la hi e maw. Lawmten khol ci tak a na khol dan uh na hi mawk ai ve. Tua hauh lawng hi mawk hi ve. I thu i la teng na na khol. Google bang tunai ka zak ciang a i man khempeuh, i email kikhakna, i na khempeuh, i gen, i zon khempeuh ci mai ni, search, Google search khawng. A na khempeuh amau na ciamteh uh hi mawk in a, hih pa tua lam uk ei, tua lam zong ei, tua lam kin ei ci in a, i khualzinna dong nangawn, i vak i ciahna nangawn, a na khempeuh tua hun a tua teng om thei ding tuak guat uh hi uh, bang lamsang lunglut ding, bang ci ding cih a na khempeuh lawmten thei gige dan uh na hi mawk ai ve. Aw, hi ve. Ei, va thukimna dong hong en hi lai ei. Agree, I agree. Ei, terms and condition. Ei thukimna zong la hi, ei zong la, a bu mati ba mati a, a kizat thei nang ci in a, yes ci suk gawp lel in a kihi gawp hi in a, lawmten zong la. Na le pa yai ci dang khat a hong vik suk uh in a, i data teng na na kaikhawm tua tawh hong zang kik uh ci mai uh maw. Yeah, terms and condition bel saupi kuan sim nuam ding, kuan sim zo ding. Sim zo lo e. I agree ci kei le hang le tua app pen kizang thei lo. Zang thei lo ding hi zel. Agree, agree ci na, i sungah spy tampi tak kikuai hi ve maw. Thau lai tua tampi tak i sungah kikem suak hi ve. He, he, he. I tu bang en, khat en den le, hi pai hi pen le ei ci na. Tua pen hong suaksak ina, mailam sa AI tun AI revolution hong piang. Data pan a AI hong pai ta. AI hong pai ta, lauhuai mahmah ina. Hi tua, tu laitak i leitung buaina khempeuh pen i et kik ciang a bang hiam cih leh social media pan a hong pai, hong kipan hi maw maw. Trump te khawng social media bekbek a ta hi ven. Elon Musk maw. Tua social media pan a i attention span bel tawm ta, nidang ma ei hun lai a, nai 1 nai 2 attention tawh kingai thei thu khat peuhpeuh maw. Ngai zo nawn lo. Khangno ten ngai zo nawn lo maw, second 1. Minute 1, minute 2 nangawn sawt a sa ta uh hi ve. Sawt, sawt ta ta. Maw, sawt ta ta. Ei zong kitua ci kei ta ci mai uh maw. Hi lua, hi lua. Thei lo kal a kibang khat mang ta. Hi mawk hi ve, hi na i iPhone bang sawt lo le, ai, hi bel sawt lua ci na, i piat nuam ta hi ve maw. Second, second thum zong pen bel ei di dang a kum a nai tawh te le nai khat nai nih bang i ngah zawh khat pen bel tun second khat second nih zong ngah zo nawn lo mawk ei ve. Ngah zo nawn lo he. Director teng bel khel khin ni na, lawmte khat ka gen le aman tua peuhmah ngaihsun nai keng ci. Di dang a power pen vantung pan hong pai kici ven. Buddha bada te no phaya a miu daw maw ta ki ve phaya a miu daw ci na amau le amau Buddha i beh le phung maw, kumpi peuhmah. Ei Christian sung zong RC ten bop in thupha pe kei le kumpi suak thei lo. Vantung pan pai thak ei maw, power khempeuh. Tua pen deity maw, natphia maw. Mote in hek a natphia tua vantung tua meikai sung pan a om Pathian tuamtuam kiang pan hong pai. Tun bel i ei hong controlling pen bel vantung a kipuak kik leuleu, upload kik leuleu hi ve. Tua vantung pan i khut sung a hong tung ta maw, humanism ci na. Me tang pat tawh kitel hi ci na, tun bel i data teng bel cloud sung a kihuai ven, Google Cloud khawng, iCloud khawng, vantung a kipuak thun na, mai vantung le puak kik maw. Vantung pan a deity hi nawn lo lian, data god hong hi ding hiam? Oh, AI bang mui na, AI kiang Pasian om hiam ci a dot le AI in kei sanga a gol lo maw ci ci hai ve. Sanga a desi lo. Tua bang hi na, hi tu laitak i leitung kihei zia lungman hoih mahmah Trump pi pen kuan tel hiam ci le hang, pawlkhat ten a pil penpen te tel hi ci. Oh, American te pil maw ci le hang, a hai lua pen bel American te hi, a kici zong sawt mahmah tai ve. Tua Singapore te i pinga i ban nawn lo education. Tua te Singapore te American te sanga sang lo. South Korea te, Japan te sanga, no, American te niam zaw hi a kici zong sawt peuhmah ta. Hi American te pen a pil pen hi nawn lo hi a kici ci laitak a Trump khat tel kha hi ciang a, a pil pen teng in tel maw, a hai pen teng in tel maw? Tua le Trump pen a pil lua maw, a hai lua maw? Ka la tua zong kinial kei tu dang maw, kinial thapai. Tua dan hi mawk in a lungman hoih pi khat suak mawk hi ve hi na. I leitung kihei zia pen technology pen nasia mahmah kikhel hi ciang a, a koi lai tung hiam ei pawl maw? Tan sung la khuak maw? Hi na. Where are we maw? I navigator kinei nawn lo hi maw? Navigator kinei nawn lo na. Koi a thak khat pen kisam ta maw? Demand khat pen, a thak khat, system thak khat pen kisam lo mahmah ta. A hiang a kisam ta. Tua data teng tawh a khut sungah hong humsak ding na, hong en kik ding maw? A hiang sila bang hong khawi kik ding maw? Kithei lo ahi ve. Lungman hoih pi khat. AI bang pen kina khang cian mahmah in AI la, a lauhuaina la nak gen mahmah tek uh. AI a na bawl, a na phuancial a engineer pawlkhat bang zong tua tawh a kibang khat ding pen amau zong lunghimawh ta uh in a, pawlkhat bang zong sem nuam nawn lo cih khawng mata. A khawl bang zong om kei uh in a, mailam ciang hih i AI in a mihing teng pen hong susia thei ding hi, hong sisia ding hi, uncontrollable, ki-uk zo nawn lo ding in a, leitung mite i nuntak khuasakna, khuasak zia, civilization nangawn pen kisia zo ding hi cih zah dong a pawlkhat a lunghimawh zong la om. Tua zah khat a la a hoih lam a muten zong la hi na, mi tampi tak i nuntakna hong phatuamsak ding hi. Elon Musk bang pen nasep cih khawng pen optional hi ta ding hi mata. I ut le nasep kuan ding, i ut kei le kuan lo lel ding, AI in a na khempeuh sepsak ding hi cih dan pian a. A man zuak ci mai ni maw? A hong pai kei phial zong cih dan hi. Ngaihsun le hang a piang thei ding mah maw? A piang thei ding mah. Ei na sem ding hi nawn lo, kuamah na sem nawn lo ding. Yo in bawl ding, AI in bawl ding, i nek ding, lo kho ding, amau khosak ding. Amau na kuan ding, he. Mang hi zian a om ding, la peuh sa ding, la peuh phawk ding, lam lo ding. nop mahmah ding kici thei ahi a, kigen thei. Kua en tua pen a tung pana hong exploit ding hiam kigen khol thei lo. Ahi a, kilem lo tektek, communication sang semsem, kilem lo semsem. Tua te intelligence kipilna sang semsem, kihai semsem. Hi mawk ahi. Super intelligent AI pen bawl sawm hi ciang, super stupid people i suak ding hiam human pen maw. A hai pen i suak ding hiam kithei lo. Lungman hoi pek mah hi maw, bang pek mah hong piang ding hiam kithei lo. Hi mawk ahi. Ina tua tu zaw kum khat kum nih zaw ciang a AI pen ina leitung mi khempeuh kigawm sang pil zaw ta ding ci mawk ahi maw. Ahi ve. Kum 100, kum 50, kum 100 ta ei sang a mai na pai zaw leh maw. Future kum 100 dong a na tum khol mawk leh ei khong pen met hoi hong san lo ding ina. Limtak a hong sila bang a hong khawi ding ahi ve. Hong leh uk kik ding hai. Ci khong hai. Yuval, tua Israel professor pa kua hi ta, Noah maw, Yuval Harari maw. Harari hai. Laibu khat, Nexus laibu sungah. A tungah bel vakhu khat om ina. Vakhu pen bang hiam ci, tua vakhu pen bang hiam ci leh ei tua Noah i tembaw hun lai bel vakhu khat a khah cianga leitang paw hiam, paw hiam, khah bang sak phit pen, koima pai zo lo na cia kik pak maw. Kik ha. Ma mu lo, a khah kik ciang bel, na khat tawh. Tua an, olive maw. Tua dong cia kik. Olive hiam tawh, nisu hiam tawh. A sawt nai te a khah kik khat pen bel, cia dong cia kik nawn lo. I bang dan hi na. Ei bel, i leitung bel information in hong tuam hi ci ai ve. Tuam hi na. Information tam lua, tam lua. Ina ken tua ka ngaihsut teh information hong ci nuam nawn lo. Information pen, i internet sung pen bel information tam lua mah. Tam lua mahmah hi hang fake news zong tam mahmah, tam mahmah maw. Ina, i zun tawh, ek tawh, gintek tawh, kham tawh hi na, a kham teng a nuai a kia ta. Ina, a tunga paw teng bel, ek teng, a zun teng, gintek teng ahi ve. Tua teng kinene, kinene mawk ina, kihai semsem hi ve. Maw. Tua ciang, tun bel communication technology thop a i tun cianga, ki communicate thei nawn lo, khat le khat, kitel thei nawn lo. Maw. A san le a pia maw, blue state le red state bang khat le khat kitel thei nawn lo. Communicate thei nawn lo. Extreme a tuak ta maw. Tua leitung lang le gawp ta. Ei mun khempeuh tua hong pai mawk ahi ve. Ko kei hong Trump vaivai pen mun khempeuh hong om ta ahi ve maw. A au baba maw. Ei muhna, aman bel tua Noah i tembaw tawh gen hi men, ken bel Babel Tower tawh maw. Hi thei nawn lo ina. Lamto khawm thei nawn lo e. Sang tektek, sang tektek ina, hai tektek ina maw. Tua dan hi na. Tunung khat vei a bel ama genna, hi i food consumption, fast food i cih pen, tua sungah bel junk food mah te. Tua ina, tua pana, thau gawp ina, American te bang thau gawp ina, tua bu bang balloon bang a thau liang ngai ve maw, American te bang. Ina, overweight, obesity kina. Obesity he, a tamzaw, a tamzaw pen phial pen thau. Diet khong kisam ta, ei na, ei pen bel information diet kisam hi ci a ve ma genna maw. An ba khel a maw. Hi na, hun kikhelna bel theih lua ing ci a, a kipan hi lo a. Theih lua ing ci bang dan a kipan hi napi na tun a khupna lamah bang peuhmah thei kei ing ei, hi ci tawh kikhup ngeungau ding hi ta maw. Ina, we end with a lot of questions. What will come next? We don't know maw. Dan tawh, a man hi a ngei tu laitak ina maw. Data i nei lo, i GPS te hong kizang thei nawn lo maw. Bo koi na, bo koi na, suak ahi ve. Suak ahi ve. Tua dinmun a kitung hi pian mai ve. Leitung pen a bei ding mah hi ta hi a. Bangpi bang na ci a. Leitung bel kei bang a tua lam a nawhnawh ta hiam a ci hi mai ing maw. Ei a thu um mite i muhna ci mai ni na a kigen i Lai Siangtho khawng tawh, i ettak kak tak ciang zong, leitung beikuan lam gal gimnam ding, gal hong piang ding, zin hong ling ding, tuicin hong tung ding, an hoksa ding, an khawng haksa ding ci-a kipan a kigen kholsa teng a banban, a banban hong tung toto, hong tung toto hi mawk in ah. Tun AI bang pen bel a koi om hiam la kithei lo, i phone sungah, mah tawh computer, internet ah a bangah a na khempeuh a kisawl thei, a kidong thei ziauziau hi ta mawk in ah, kuate cih dan leh mi khat pen bang ei a, tangzang lua, i kila pil lua, i kila siam lua khawng pen, lawmpa pen dawi a bang hi i cih dan pian hi mai in ah, i AI pen dawi a bang hi ta ei maw? Dawi a bang hi lian in ah, a dawi i vanzat zong hi lo hi kici thei lo ding dinmun ah kitung kei ta hi in ah. Mi khempeuh zong lah, a Lai Siangtho le a Pasian thu lamsang i mailam i nuntak nading, i kha nuntak nading cih khawng sanga, tu laitak a bang piang, bang thu bang la piang a, koici ding a, koici khantoh ding a, bang sem bang bawl ding cih i lunghimawh tek tua ciang, nidang tawh kibang lo in ah, bangci de gal pen a mun khempeuh phial ah a tungtung kei ta hi mai in ah. Tun Kawlgam khawng bang, a diakdiak in a Zogam khawng, Khamtung khawng bang zong cikma kuama tawh a kibang khat lo, hun khat bangci dia ei denai gen a agricultural a sin ah ci mai ni, feudalism ukpite hun ciangciang a bel khua khat le khua khat ahi zong, ne khat le ne khat bel zong na na kido sam un ci na hiang, ukna khat nuai i om zawh ciang bel tua zah liang a kisuk zong om nawn lo hi mai in ah, Kawl kumpi in deihtak a hong uk cip vet in ah, kuamah tang ngam lo, kuamah tang thei lo a kiom lel in a nopna khat zong hong leh om kik in ah, tu hun tak ciang tua hong uk dingte zong lah nidang za thahat nawn lo. Ei mun ei mual tek ah thu nei nuam, a bang nuam vive a kiom thei ta, kiom ta hi mawk in ah, lungchung lo kik zaw hiam maw tawh ci khawng a kipan nidang a ningchian taka dai taka a omte kim lai pen tun i mun i mual i gam i lei i omna khempeuh ah zong lungmuang nawn lo a kiom hi mawk in ah, ei a diakdiak in ah tuipi gal kai, tuipi gal a omte bel Pasian hehpihna tawh tuni ciangciang nasep khawng kuan thei lai, sum le pai zong thei lai in, inn le lo khawng zong taisan kul nai sam lo, thau ging kiza nai lo, ahi zong bom khawng bang khawng kimakhat nai lo cih Pasian kem mahmah lai hi na hiang. Hih dan a i nuntakna pen bangtan kikhom ding, bangtan bangci lai ding hiam cih kithei lo hi mawk in ah, a Kawlgam hi in ah, hua Iran, Iraq khawng, Iran gam khawng hi in, gam tuamtuam ah bel a lingling mah tawh mite pen galtai a, a tul sawm, a tul za, a then, a million a galtai a cimawh a dong tuak pen a om kei hi mawk in mah tawh leitung pen a lungmanhuai mahmah hi mai in ah, siatna lam bel a kimanawhnaw hi cih khat bel i muhna ciang kei bang ka muh phakna ciang a tua dan in a tongtak pian mai ing. Ronald Reagan hun lai pek a Ronald Reagan end time prophecy ci khawng bel tu laitak liantak kisi mahmah hi ci, tua tak ngaihsut leng ama hun lai bel om nai het lo zaw hi ve maw? Bel Donald Trump in bel manlangsak mahmah hi ve, momentum maw? Nei tam yu, nei tam yu, nya nei tam yu. Yu ma i nai, ci bel, ama kudai tuan tungah awk ta hi na, pusuak thei nawn lo. I na, Topa in zong a teel hi a ci om in ah, ken zong bel teel takpi ahih leh, ei teng manna a teel hi un kei ci ngai ve bang ci leh, everything that goes up must come down maw, fall down again one day maw, a kahto khempeuh bel kiasu kik damdam hi leh la. Empire khempeuh zong a lal lo om lopi, Roman Empire maw, British Empire maw, Soviet Empire a lal vive hi na, American Empire zong a hun ta, a hiang hun ta hiang kuamah, kuamah in ah, hi ngam lo maw. Biden hi leh la, tua bang a gamta ngam lo. Obama gamta ngam lo semsem. Tua hi na, i Ronald Reagan pen Topa in ah i pa ka sak le hang manlang pen in te ci na a tel hiam maw. Leitung manlang pen i sak zo ding hiam ci lo koi. Kei muh dan, mi muh dan tawh kilehbulh kha in te. A zong Topa i tel mah hi ta mah le zong maw. I na Sente le Russia ten cu bang ci hiam ci muihna khat ah, i US pen bel hat mahmah mawk hi ciang bang peuhmah lawh ding hiam a ci ciang, sawn naite a phi ngah in ah. Khat bek kisam ci, khat bek kisam, tua khat om peuh leh man ding. Tua khat pen bang hiam cih leh Donald Trump. Donald Trump om peuh leh tua pen ei sep kul lo, amah in vekpi hong sepsak hi ci. Make America great again hi lo in ah, make America gone again ci dan. Oh, Spanish Empire has gone. British Empire has gone. Soviet Empire has gone. Now, let America gone again. Make America gone again ci dan. Hiam, ci nop huai ei ve maw. Lungman huai. Hun bek a kikhel taktak mah hi mawk hi ei. I mit mu a kikhel a zingsang nitak kal tua 2026 tu kum sung bek zong ci mai uh maw. Kum thak lian in ah hua, Maduro, Venezuela makaipipa uh, va hing mat lian, va pum mat lian a nupa uh a, lupna tung pan a kaikhia lian uh hi mawk uh in ah. In, na bel i upmawh loh, a lamdang pipi bel hong piang vatvat, hong piang vatvat hi mai in ah. In Donald Trump zong bel, kei bang zong a beisa hun ah, tampi tak tha ka ngahna zong om in ah, amah bel mi hoih pen hi ci leng bel kuaman zong um ken cin, kuaman zong sang ken cin mah. Ahi hang Pasian i koih ci mai ni, Pasian i zat ahi hun tawh kituak ding a, a zat hi mai lo ding hiam cih khat zong, ka muhna ciang khat zong om in, bang hiam cih leh America zong pen ei a thu um mite surong panin a muhna lam pan gen ding bang hi leng zong Pasian tawh kigamla ta ci mai ni in ah, Pasian lang pan a nuntakna le kalsuanna tam lua ta, uang lua ta hi mawk ahih ciang a, tua hong siansuah ding pen tanglai a, Cyrus kumpite khawng a kipan kumpi Pasian in a zat khawng zong om in ah, tua dan pian in ah, Donald Trump zong amah le amah zong kithei khol lo ding in tua ding a, tansi ci mai ni, inn sung, gam sung tansi ding a hong zatsak hi lo ding hiam cih khawng, ka lungsim sungah, tua khat zong suak in, tua dan pian zek mah, a gilo zek mah, a cian zek mah zong kisam. Tua Venezuela kumpipa a nupa a lupna khan sung pan a matkhiat pen bel Donald Trump pen a confidence pen bel sang kei na ka lai sai i technology pen bel, nasa peuhmah mawk ei, i thei lo kal a maw, i pil pah ei ci na, tha ngah kei na hi, Iran pen va do mawk ei ve maw. Tua pan a tun bel a awk mah hi mawk. Superpower khat pen bel mah, amah bang hang superpower piang hiam cih leh, aman sim ni ci peuh leh a simpih ding tam peuhmah hi leitung ah maw. Vietnam gal hi zong, bang gal hi zong, gal peuhpeuh, Africa hi zong, a simpih ding pen EU teng, European teng mah simpih khin. Australia zong, New Zealand zong, Canada a ready sa om e. Japan zong maw, South Korea. A tua mahmah pen superpower. Thahat mawk uh ahih ciang a, a lawmten zong huh lo phamawh khat a koih thei mawk uh e maw. Tun a lawmten kuaman panpih nawn lo hi ciang a, superpower status pen a bei hi ta mawk hi ve maw. Ahi ciang a. Ngaihsut huai mahmah hi maw. Hi mai. Segun sa huai, lunglut huai, leitung bang teng piang lai ding hiam cih bel, et toto ding hi ci. Tua hi leh i khupna lam bang khat nihna nang i tawpna ding gensak lecin hoih in ci leh, Pa Kip. Tawpna dingah kei zong bel tua Alvin Toffler, Toffler risk ka en zawh mah, a laibu teng ka sim zawh a, tua trend pen a en den hi na. Ei, tu na, tua i kikhel ei. Tua ci dan a kikhel ei ci na. Tua teng ka et etna tua zong ka lungkim thei mahmah nipi in tun bel ka lungkim zo nawn lo. Lungmang ci mah om kai ve maw. No answer, no answer. But a lot of questions ci tawh, conclusion tawh man ni, mate. Oh. Hi ei le, hi ei le. Lungdam hang ei le, hong etsak khawm a peuh tung nakpi tak lungdam hang ei. Pa Kip in a zong na muhna na theihna, nong genkhiat manin a, hun nong piak tangtang manin a nakpi tak lungdam hang ei. Mimal khat ciat Topan thupha hong pia hen o. Amen.